Malawi Today. Mafuna abwino kubanja la chifumu uko ku State House kwa Professor Arthur Peter Mutharika komaso my first lady Gertrude Mutharika kunena kuti palibe chimene ndingathokoze kuposa ntchito imene munagwira kuvomereza kuti wombola ife Amalawi kuti tichoke mkamwa mwang'ona zija mwa anthu olephera kwa mtere chakwera, anthu oyipa china chimwendo, anthu amene anasakaza chuma cha dziko lino. Koma ino aprofesa zinaukomerani kuzichepetsa kuti muombole Amalawi. Titakuchitani chipongwe mu 2020 munasanduka mwala wa pangodya, lero mwala uja wasalalisa nyumba ya dziko la Malawi. Aprofesa ndikupasani saluti wa mafuno abwino, ndikudziwa palibe chimene ndingakupatseni kuposa mapemphero okuti mukakwanitse masomphenya anu mpaka 2030 ankulukuta moyo. Mai Gertrude Mutharika mwapaderadera ndithokozeso ma activist anzanga amene tinagwira limodzi ntchito yothandizira, ngakhale timamangidwa, ngakhale timanyozedwa, ngakhale timaopsezedwa, kuti mpaka ng'ona zija zichoke. Zinapherezera zinthu zoyipa president wathunthu kuti ndililede kukhetsa mwazi. Mutsogoleri wake chakwera munakhetsedwa myazi kukhapidwa anthu ogwira ntchito. Nyamata Chilima kuchikangawa kugwa ndege 10 koroko, president wathunthu wokhetsa mwazi kukalengeza ma 11 koroko ya usiku. Zinthu zomvetsa chisoni. Koma ino aprofesa munadzuka kuima nafe nji kuti mpaka mutiwombole, ndipo Amalawi anazipereka. Panopa Amalawi akumva kukoma, ufa ukumapezeka m'manyumba mwawo chifukwa chakuchipa kwa chimanga chimene a Congress MCP anasunga kuti atikanthe nacho mitengo. Koma mutangorowa munayimbira fone akaende Chilema kuti mukufuna chimanga, anthu anu akuvutika ndi njala. Mulungu akudaliseni uko kumpanda kwa chifumu aprofesa. Ine ngati Comrade Lighton Mangochi sindikusiyani ndikulonjeza pano, ngakhale kuti nduna zina za boma lanu tikamayimba mafoni sakuyankha, ndiye ifeyo tizingoyika zinthuzo pambalambanda kuti ntchito yanu ikakhale ndi legacy mu 2030. Aprofesa, Mulungu akufungatireni, akutsogolereni mu chikondi chake chimene anakonda inu tsiku limene munangobadwa. Mulungu ndi wachikondi, anakusungani ndi cholinga. Amen. Nkhani yeniyeni mvideo iyi ndiyakuti ndikufuna ndizuzule mchitidwe wina wake akuchita ma MP kapena umene auchita ma MP. Makamaka ndiziyankhula ma MP athu a DPP. Pali anthu ena anagwira ntchito ya umonita, simunawalipire ndalama mpaka lero. Ma MP inu ana profesa, tapangani machawi muathandize anthu amene anagwira ntchito. Komanso mkati mwakemu ndizuzulaso mchitidwe wina umene ukuchitika wofuna kuipisa mbiri ya president kapena utsogoleri pano, kunena kuti inu mene mukuchitiramu zili ndi inu kuipisa kapena kusalalisa dzina la Professor Peter Mutharika. Bangakosi ndiye mutakonza zimenezi, mutakonza izi DPP tikufuna ikhale izikhala mpaka osatiso kusokoneza munjira zina zake zimene muzichita mwa ukuruku kuzimbayisa kuti anthu aone ngati utsogoleri wa DPP woipa. Ayi, pomalizira ndifuna ndithokoze
aprofesa apake musakale nawo HRDC asakuwandikireni ifeyo ngati tinagwira ntchito pa ground timadana ndi khalidwe la apaki komanso HRDC achisale. Mulungu akudalitseni ku constituency yanu naona ndi maso mukugawa ufa mukugawa chimanga ineyo naona ndi maso anomani chisale. Mulungu akudalitseni.